Oh my god, sige go. Nag-quick yung piyan. Ako mang kapiyan, the fuck? Ang dili ka ba? Ay, saka nga, pangita ko cheese. Ano mo? Abi na ko si Mary Kuan. Ilaga. Lindsay ka? Fuck you. Nakuratan din ko. Sad. Ay, Mary ko. Wala mo eh. Biyanta mo. Huwag ka, Mary. Tara. No cheese, oh. Uy, Natapis na yung Nata din he. Uy, natin din. Uy! fuck. Ayan. Sigo. Nakuha rin yung cheese? Oh, nakuha na ako. Yay! Sorry, wala nakuha na ninyo yung cheese. Tara. Ano pa isa din he? Go pa. Ako kuha. Nakuha ko. Nakakita ko green key. Nakakita may green key. Sa green tea. Masaka ko. Wow. May din he. Kaya lang isa ka cheese. Kaya lang tag-blue. Uy, si Kwan may Luis na wala. Guys, I have Dili man goro ang 4 green guava cheese. Alok man ni, di How ba? do you get the cheese? Kaya lang tag-blue na key. Ay, Green wala din. eh. the green room. Di ay ang green room. Nakakita may green key. Near sa entrance. Wait, yun saan ninyo pagkuha sa yabid eh? I-click. I-click, girl. Off with this mouse? Oh, mouse. Wag na doon siya. Oh my god, I'm doon siya. scared. Sorry, hindi na ako mag-take seriously though. Cause like, ang ulo ni Pian yun, kayo. Asa mo, uy? Kagawa para sa Are you kung guys going green? Ay, there are green room. Di kita na ako. The fuck na lang. Yay! Bye. Come here. Ikaw ni mong green key, Pian. Ikaw ang tato ni mo. wala na ako. Di ka kasulong. Balik ta kuha. Wala ko. Dahil maging tao na to. Wait, dili na ito makita. Balik na din he. Uy, Asa ka ba doon? Ramos green room? Ano na cheese? Oh my god. wala pa ba sa green room kay... Kasi Pian, wala. Girl, where is everyone? Ali. Ay, sa boy. Asa man yung mga uniform? Gamay kay si Pian. Ay, what the fuck? I am the liability of this group. Wait, Oh, Mary. Mani ko eh. Mary? Nakita. Where the fuck are you? Uy, there's si Luis. Yay! Uy, I need to get the green room again. Uy, nangurog akong baba. Legit. Nalakad na iya. Very frightening na po. Amo. Gusto ka ginagugod ko. Doon siya sa kuha. Oh my god. Amo. Guys, amo. I went to go get the green key. Uy, na green key diri oh. Tara. Ay, kisa man ako kaban. Oh my god. Guys, tara ko diri sa green key. Wait, taba nga si... Iyan. Ambot lang amo. Oh, Wala niya, ito na ako sa bakit other ko na side. ginagawa? Ito na ako Oh sa my other god. side. Walang ilaga. Oh my god. Walang ilaga. Oh my god. Yawa na ilaga pisti. Amo. Masaka ko. Gago. Snipe I'm ako. going in Snipe circles. ako. Kapag yung shift lock. Uy, amo. Uy. Gago. Saan ako sa green room? Nalubuwag. Green room? With my sense of direction
Okay, madto ko dira. Green room? Yeah. Namatay na ko. What? Kanya ako niya. Gisulod ko sa green room pero like nakuan ko sa line na area. Ako sad. Ako. Ay, Pian, can you see me? Pian, look through that window again. Ay. Ayan. Hello. Never mind. It's like cold. Nakita ka mo, never mind. Kuan, ang cold kayo. 3842. 3842? Oh, quality dapat mo. Jeez. Yay! Girl. Uy na, first person POV na ako diri sa ano. Sa green room. Let's see. Oh. Hugukan ako. Wait. Wait, na yung doon ka girlies. Ay, Balik muna ko ako sa gawin green room. ha. Pag green room mo, be? Tesa lang Asa ng green room? Kailangan ko mobile sa green room. to get the red. Oo, The red ano, right? Nabili na ako. Maghulat ako diri ha. Wait, paan na lang ko ng kwan pong kanang red key. Kaya mo balik man dahin ka. Yes. Hmm? Uy, let's be yan. What are you? Jesus. Ah! Uy, bantay din na. Uy, nara ko sa green room. Pagdali mo. Kuha na lang ng kwan pong kay Merg... Here. Ay, dapat Oh shit. Nisunod ako sa white. Ako sa red. I'm in the red room. Doon na siya green room. No. Quite far. Okay, diri girl. Oh my god. Ano siya? What the fuck? What the fuck? Namatay na sad ko. Ato diri sa green room ba? Kuha na lang kidaan pong kay Merg. Solo yun siya na mission. Wala Sorry, I man. listening to my group. I Mm. need to forget. Where's our many lights? Ah, monkey. Tell my mind. Don't. Wait, lagi ni music. What the fuck? Chill, man, chill. Chill, lagi ni Chill. music. Very demure. Very Oh my God, mindful. doon siya. Very. Oh my god, oh my god. Nag-yukan. Mo. Na mo red room? I'm going back to somewhere. Namatay ni... Safe zone. Oh my god. Amo. Uy, do you know? Ganun kang ilaw yun ako. Right. Wala ka, Mary. Ha? Oh my god, first person POV na din siya. What the hell? I-zoom out lang. Thank you. Oh, okay. Thanks. Oh my god. Balik niya sa group pangita sa kon. Ay, Tom, kita ko din mo, Tom. Don't leave me. Aka. I mean, knock the door. Trying to open the door. Girl, I am here. let's go girl. Girl. Gawas mo ka. Hindi, gawas ka. Wait. Naman data. Gawas. Girl, asan naman yung mga Just girl? open. Uy, ginagam ko do. Dira din mo. Agi, bantog. Nawala ko. What the fuck is this? Oh my god, doon siya! Hawa, dira! Ata.
I need to go back to the green room. Wala lagi ning ilang lagi gagakam. What? Oh my god. Gagakam. The front. Duos. Dili tapian. Safe zone pa, girl. Safe zone. Sa pink zone, uy. Safe Naman zone. yan. Safe. Nah, girl, the green thing. Wait, I think that's red. That's grand. No, it's red. Balik. Ayun. That was fucking scary. The cup lagi ni Gigulatan dyan sa ay. Gani. Moris kinailaga. Uy, mura siya kanang sa patintero. Digo, dili pian. Oh my god, ano pa siya? Lala. So near. Tuwik ta. Kuwik ta, Luis. Luis. I don't know where I'm going. Digo. Ibalik ko sa safe zone. Lah. Mas Ian. Oh. Nawala ko kay... Girl, Ay, tara. Ay, di man ni si Luis. Safe zone. Ay, tara. Bantay Luis! Bantay Luis! Oh. Maruis na ilaga no? Nanak ko ani, oh. Ganina na ko ani, girl. Oh my god, balik. Balik. Ko sa nawala na ko. Natalawan kayo ba? To go back, get the green key, Ay. the red key, To get the red key. And then to get the... Sige, Yeah. key. Let's go. Guys, I don't like this game. I hate it. I hate the ilaga. Oh my god, It is so Balik na da. Pag... Uy, 6 out of 9 ako. Oh my god, hawa. Here. Ay, nakita na gina Yay. ko. Aha I'm mo. finally here. Ipong dul. Ay, layo pa di ay. Ayura. Whoopsie. Walay key. Asa ka? Ay, nako, nakana na cheese. Ilad. Yeah. Ay, upo kitang cheese. Wala? Okay, let's go. I only see a table. Oh my god, doon siya. Hawa dira. Oh my god, doon siya. Hi, Ay, hukod ko pa. bye, girlie. Hukod ko dahil. Let's go. I've been chased by your guy. Oh my god, doon siya. Wait, girl. Ikaw nang gauna. That was fucking crazy. 69. Nasa si Pong? Nasa ka, Pong? Aka. Oh. Wala lagi si Pong. Nawala ka. Wait lang. Nawala po ka. Na si Mary. Mary, ang ko ba nun? Nawa si Mary. Mary's gone. Oh my god, red Pablo game. room. Okay. No. Mary? Oh, Mary, it's you. Pablo game now. Okay, kog now? O balik ka Ay, now. na, dari ang ilaga, lupis. Ilagay ni siya. Na ako sa red room. Sige kan sa red room. Girl, I think we're both in the red room. Sure, oy, dara. Napagita pa na kong red Ay, room, bro. Ki magulat minimo dire. Ay magulat ko nimo dire. Sa red room. Luis, Ay, ginakak na dito sa ilaga ay. Gani. It's so annoying. Girl, pass! Yan! Huwag yan! Buti na naman di nabilin sa game. Yeah. Kita apat. Ano na? Wala, sa'yo hindi ko dapat matulog. Magsimba pa 6:30 uma. Bala, Oh, I can do this. Let's I have go. to go to church. Oh, girl, get out! Get out! Wala! Bugok, may balik pa. Patay sila. May bugok kay Kudo. May bugok kay Kudo. Kani balik ko sa direction sa rat. Let's go.
Okay, Mary? Mary, are you there? Hold down. Da! I died. I need to get the blood. I know what you want. Ay, pero man na ilaga. Ang red room. Ay, ang green, red. Oh, kita ko nito. Hi, Pin. Alah, bong. Yan ang gina-chase ka. Funny. Pagkita ni Mong, Funny lagi kayo ito. Oh my God, balik na. So, pila na ni. Funny lang kayo gina-chase ko ay. Magbalik ako sa safe zone. Funny kayo. Ang tawag gani. At pag sa safe zone. I have the shrimp pose right now. At pag sa safe. Wala, ga-chase ang rat yung ano. Ga-chase yun sa quadrant. Ang tawag gani. Wala na siya ga-chase ako kapag bantay mo dira. Nali sa ako, girl. Uy, ama ni green room. Ako lili kay ni green room. Girl, ang tingog bitaw sa birth kay murag sa ilaga do. Wait lang, dagang kigangin sa utok. Bay, na-memorize na ako asang everything gago. By, sige na ako balik sa green room. Like, pag ko kabalo hadapin. Girl! Oh. Buh. Ulit! Hello? Ay, nagado! Ate, hapa man ni ang uban cheese. The fuck? Kliyente jud ko ano ilaga ba? Ilaga si zone. Litchi, mamatay ko. I got 9 out of 9. What? How? Bye, Mario! Balik dito sa safe zone para Kill. makamari. Uy, man yung green room. Uy, ganina ako gatuyok-tuyok ay. Girl, come here. Come here. Where Ding are door. you though? Melly, I'm come trying here. to find her. Claire, behind you. Oh, sorry. Balik sa tayo dali sa safe zone. Come here. Okay. Okay, sure. go. Follow me, follow me. Ano Ay. na? Bala na. Bala na. Follow me, Come here follow with me. Ade, Naman dire ikaw sa- magulong dito na. Okay, come here. Wait, nasa dala. Wait lang, wait lang. Ah, si After yan, Pian, sa Pian. maglaon din sa... Ano, bingo. Oh my God. Ah, si Pian. Ay, si Pian, uy. Pian, where are you? I'm just sa safe Really? zone. Tian has how does she have 2 cheese only? Cheese din na. That's that girl. Number tayo. That's that. Makakita kong table pero ako yung makita niya cheese. Ay, ini Oh wait, never mind. I found the cheese. Girl, I took Green it to akong safe cheese. zone. Si Luis. Ako siya di palayas. Hi, girl. Well, Bingar, come here. okay. Hoy, dili. Ah, yay. Ngayon, kuya ko ninyo, ha? Oh my god. Dahil hindi your time. Hey, where are you going? Oh my God! You didn't follow me. Shit! Wait, nawala ko. I said, You didn't follow me. Girl, Nasa tingnan ko. makita. Wait, time's up. Bye, like yun, gani, kung follow me, lahi naman ang lugar ni Adto. Hindi, magad kay like na... Dayo mo! Girl! Dayo mo! Come here. Oh my god! Ay, never mind.
Okay, ta. Di sir ka piyan, gani sir ka piyan. Dagan piyan, dagan. Namat piyan. Come here. Follow me na ha, follow me. Dili, get the green room. Di ba namatay ka? Di ba ka na? Yeah. You go down here. In here. Wait lang, kaya panunghot man jud ako ang ulo. Go down here. Oh my god, pag wala And then here. Okay. Okay. Mato na sir sa blue room. Okay, I will Blue try to room, find... dito man dapat sa... Bruh. Wait, I know the way na. Do you know the way? I think so. Yeah. Where Hala, naano ko saan? What? I completed the game, guys. What? Bro. I know, now I can escape. Eh? Wala. Dili na ko, namatay ko. I cannot with this game anymore. I'm leaving. Napatay. I've already left, guys. Leaving ako. Stupid game. Sige, go. Stupid game. I was